Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahatot tu sudah ruas doho tamu namar minggu di Tikion horas jala selamat beribadah ma dihita tapuji matu hatta maret de mahita sia bukwede nomor 10 ayat sada dot ayat 2. Nomor 500 ono pulusia ayat sada dot 2. Baca hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbadia nato mapalangit dohot tanoon amin. Disuruh debata do anakna gawe perdengkanan taringot tu dosata hamu aleak kadongan mulo songoni dihaholongi debata hita ikut dohot dohita masih haholongan sama kita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Sailehon jala patubu madihami hapor siaon nasitong tabay mahapor siaon nami ganupari asalam tugu lehon madihami holong ni rohana sumar pangasi asa holong rohanami diho dohot didongon nami jolma lehot dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni rohami mabahin lomo ni rohami sayului mapangiduan nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta mari dehi ta sia bukede nomor 20. Atari gawo
tangihon hamuma patik ni debata. Imana tersurat di Matius bidu 22 sian ayat 37 sahat tuaya 40. Matius bidu 22 ayat 37 sahat 40. Jadi do Yesus ma siya holongammu do Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala parjolo alai dos do arganina padua honon siya holongammu do dongammi dus sudirim patik na dua odo makakam nasa patik dohot hatani panorirang ido saatna atong rak mangido gugu mahita tu debata laho mangulaho patik nai ali Tuhan debata pargugui mahami mangulaho naho bar tu patik mi amin. Tapuji Tuhata marede hiti asya bukede nomor 177 ayat sada dot ayat 2. Tato potima dosata tu ada pendiri bata martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Hupartutu jala hukatopoti hami dodo sadot pangalasion nami na gudangi di jolom. Tatap kami marhite-hite asin roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringot tuasan di dusata. Mutsat pe akadolok jala humutal akarubian alayanggo para sini rohaku nasotupa musat sianho jala padan ni hadamiokku nasotupa humordit ninna jahuba siasiho hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marede hita siap bukwede nomor 212 ayat sada dot ayat opat. Tapi gema hata ni debata turpuk di hari mingguon imana tarsurat ditolu Musa bidu 10 sia mamuka saat ayat sia saat ayat siap lalu tajahama marsika soreng molo digotil hamu parbueni tanomuna dan jadi sudah gotilmu duruni haumamu jaladang jadi job utomuna namar pisik-pisik di panabian muna. Bardui namar pisik-pisik di porla ambumu ikon pasobomu dari dihalak dapugus do dihalak dagang ayau bejahuba di batamu. Dan jadi hamu manako jaladang jadi hamu mergabus jaladang jadi hamu masih paoto-otoan Jaladang jadi hamu manu asa unang marlea penun luar di batang ayau bejahuba. dan jadi rupaon mudunganmu manang dobomu ugasanna jaladang jadi pagoonmu upani halak pangula pola saat rodi manogot. Dan jadi papeolonmu uhum di paruhuman dan jadi hamu mernida nida buhi palia halak na pugus pasangap halak na sangap ikon merhitiasian hati goran umummu dongammu. Dan jadi osomanmu donganmu di bagasan roham alai kon marsipaingotan ho tudonganmu asa unang maniad dosa ho ala ibana. Jadi kalau sonomu na jahat jaladang jadi
ikon haholonganmu dongan mujol masongo diri ayau do jabuba. Ido sahatna. Mertua do akan atu mangihon hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita siabukede nomor 126 ayat 1 ayat 2. Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rapma hita amadok au porsea di debata Jakoba ido ama pargugu na suatu dosan nato mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria naga begabia siatod di porbadia andorak sohabubuan ido Tuhata nato maun na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banu atoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ne debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi porbadia jala adok sada huria na badia huria katopan di halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Kor seksi perempuan.
ambika mengharap kasihnya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap tetesan air mata. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasihnya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap tetesan air mata. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Ema tikting namasa na di pamasa ni huriata di bagasa saminggon. Horas. Dohot si pamasaon ni huriata. Taparohahon poin 2.2. Sermon Week atau gabungan. Pada hari Rabu 29 Juli 2020 dilaksanakan Sermon Week gabungan dimulai pukul 19.00 WIB secara live streaming atau siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Poin 3 Marturia 3.2 Persembahan pembangunan.
pada hari ini Minggu 26 Juli 2020 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Poin 4. Diakonia. 4.1. Seksi pendidikan. Melalui rapat SIE pendidikan, maka diputuskan beberapa hal tentang pelaksanaan pendidikan agama Kristen atau PAK tahun ajaran 2020 sampai 2021, yaitu A. Penambahan guru PAK dan pemberian SK guru PAK periode 2020 sampai 2022. B. Pengadaan sarana pengajaran, papan tulis, buku-buku. C. Pendataan siswa baru tahun ajaran 2020 sampai 2021. Dihimbau kepada orang tua untuk mendaftarkan anaknya yang akan mengikuti PAK dari SD, SMP, dan SMA dengan mengisi formulir yang telah disediakan SIE pendidikan atau menghubungi WA 0823 2177 7839 atau ke kantor gereja dan Ketua SIE pendidikan Nyonya Situaje Huta Barat Boru Sitompul 0811 231 0550. Waktu pendaftaran selama 2 minggu dari tanggal 27 Juli 2020 sampai dengan 10 Agustus 2020. D. Dihimbau kepada orang tua yang untuk lebih memberi perhatian dalam PAK supaya tidak terjadi permohonan nilai hanya pada saat dibutuhkan tanpa mengikuti pembelajaran. E. PAK gereja kita masih dilaksanakan melalui online dengan memberi tugas di rumah untuk metode tatap muka jika memungkinkan dilaksanakan tanggal 21 Agustus 2020. F. Setiap hari Jumat gedung sekolah minggu dipakai untuk pelaksanaan PAK dan tidak diperbolehkan untuk kegiatan yang lainnya. 5. Pemberitahuan. 5.1 CD khusus. Pada hari Minggu 26 Juli 2020 dalam kebaktian 10.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan CD khusus kepada saudari Eva Astriana Boru Aritonang dari Gereja GPDI Jemaat Eklesia Ketapang Bandung. 5.2 Jadwal kebaktian. Untuk menyegarkan pertemuan dengan sesama jemaat atau ruas, maka gereja kita akan mengganti jadwal ibadah minggu mulai tanggal 2 Agustus 2020 dengan jadwal sebagai berikut. 1. Pukul 7.30 WIB, WEK 4 dan 9. 2. Pukul 10.30 WIB, WEK 1 dan 5. 3. Pukul 13.30 WIB, WEK 2, 3 dan 8. 4. Pukul 16.30 WIB, WEK 6 dan WEK 7. Songonima titing namasa doho si pamasa unihuriata mauliate.
Tapuji matuhatta maredahi ta sian buku ede nomor 460 ayat sada dohot namangiut hu mata pasaha peliata parjulo. Wawon apiwi oton ini debataki Suruton di wawon awon paluama o debata Terjadi ton di kudiso o debata dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus songoni nangak kadonga sahapor seaon namad dohoti par mingguo di Jabu marhite live streaming di fanpage Facebook dan YouTube channel HKBP Jalalurah di Bagasas Sadarion hatani debata dihitai mana tersurat di Evangelium Yohanes bidu 10 tolu ayat 31 1 ayat 35 hujaha madihita songonon madido disi jadi dung lahoruar ibana didok Yesus ma namar sangap manuaing anak nijolmai jalamar sangap debata di bagasan ibana molomar sangap debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina jalatibuma pasangapon na ibana
hamuak ka anaha. Sangobas nari nama ahu rap dohot tamu, luluamu nama ahu, alai songon naung hudok tuak ka Jahudi, daktar bahen hamu ro tu si topotoki, lausido hudok nuaing tuhamu. Patik nai baru mahulehot tuhamu, naing mamasi haholongan hamu, songon holong ni rohakku di hamu. Naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Apalasianon mata daun ni halak saluhut nahamu, sisiaku molo masih haholongan hamu. Ima yang go sahakna. Amuak kadongan amanami nanami na hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus, dot saluhut sekolah minggu, naposo remaja, ama ina, di bagas namar minggu, majalo hatani debata sadarion. Takas do anggo hatani si Johannes, majauhon marhite barita na taringot tu Tuhan Yesus, ia identitas turu-turu tada-tada ni jolma naung porsea jala marsitutu manghihuto Yesus, ima holong. Ima holong ni roha. Ima masih haholongan. Jalodo jamita nasai terus di jamitahon tuhatai asa lam patar holong ni dewata tu jolma jala saor holong ni jolma tudongan na jolma di bagasan saluhut pangulaon dohot pabahenan. Idu bana holongon macai takas gabi orientasi pamusatan ni barita nauli nabi narita honni evangelium Matius, Markus, Lukas, Yohanes asanggiat lam tadda ia debata ima debata par holong rohana sumurung jala dihadirkan holong ni rohani debata siap banuagi jang nuaing dihita di tonga-tongata di bagasan Yesus Kristus isa diri alani Yesus ido holongi alani Yesus ido hatarida ni holong nabel gana siat debata jala Yesus do holong Yesus ido holong ni rohani debata tuhita naing mamasi holong kamu gabi pati nai baru sadarion di pasahat hatani debata tuhita holong ni roha tarida di bagasan nguluni jolma jala naing di patakas tuhatai holongi sadarion ala memang anggo holong persiajaran holong pengajaran kasih sudah ada dari sejak zaman Musa imana tabigi nak kening di epistel nataja nak kening marhite buku ni dot hata ni debata na tarsurat di tolu Musa 10 siai kau masih holong kamu mulai dong fisik unak pula buat dinapugos may dotak kalak dagang sarihon akadongan mujolma unang balosson najat aloni najat hukum yang berlaku pada waktu itu adalah hukum kasih hukum berbalasan atong jala ringgat do tongi molo hulean diho lihat diau molo roa tu pestam rohat tok tu pestaku molo roa partangiangan tu jabu muna ro partangiangan tu jabu nami molo huwait tuho nadinggan balosson tuau nadinggan ima holong ditiki bahkan di bagasan holong ni jolma di hati hai adong do hukum pamaloson na ni patikon ni halak Jahudi marhite patik di hazol maon ditiki somadada debatana sida marhite barita Matius 5 ayat 44 molo musu daksi holongan ni oma level kedua holong ni jolma molo musu di bagasan paraloan dak pola sia holongan ni ale yang go Yesus madok Matius 5 Lukas onom haholongi musum tangyakon namak kosomiho haholongi mamusum tangyakon namak kosomiho dirombak Tuhan Yesus do hukum kasih holong ni rohari tiki ima molo
hukum pembalasan dangi benuaing alai haolongi musum jala tangyakon nama kosomi ho nama bain najat tu ho unang balosson najat aloni najat naroa aloni naroa gigi ganti gigi darah ganti darah nyawa tukar nyawa. Bukan itu lagi hukum yang berlaku, tetapi kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi orang-orang yang makosomi hita. Inna Tuhan Yesus. Jala nagsumurung mapati inay baru dilihat Tuhan Yesus tuhitan wang musay sadarioni ma ikobainom mo na rin tumusum. Jala nang takas holong agape. Holong na siya banwa gijang. Holong na siya surgo mian di tonga-tonga ni parsoran ni hita jolma manusia. Adi dok, jangan balaskan yang jahat dengan yang jahat, tapi balaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Molo di tampar pipi kanan, beri pipi kiri. Pak. Air itu mulai kita. Kasih satu lagi. Kalau dilempar pakai batu, lempar pakai pisang. Alaina malamudah jala sasisir piatong. Jangan satu tandan, satu tambar. Mati dia. Mati dok. Ngasat tandan natatamu se. Jadi uborak dia tong. Mulai lempar batu, lempar pakai pisang na malamun. Asadung dilempar ho pisang na malamun ni dialang mak. Dungi tonggi may rasa manol soli marohana hidup tong. Arong go dua hob berjabu, saya ada parmanuk, saya ada pareme, petani, peternak. Suatu ketika ternak ayam peternako melua, petanion majomur emena, gurang mamanuk notong mamarguti emeng, yalangi emena, mangamuk maparemeng. Ibu rabas, irabas, wakna, mati tolu. Sian piga manukon mati tolu. Hona rabas pak naik tomar kepor putih. Ropar emeon ipekko di jolo jabuni parmanuki. Dungi roma parmanuko di mati manukku, melua pen rohana, sila piba bukan nak kini ngotik di son ditutup masuk suji nomuse. Ado diula parmanuki. Ilopa mamanuk nau digulit tabu isatan baga kibanat tong sehat ilopa anaha rojo hoin na tu anak konna taruh hojo manukot tu na buruman jarang go malang manuk ini nato jadi wama di hutan molo malang manuk molo malang manuk seli dulu taruh hojo nah manuk ta husehat taruhon dang didok manuk ta dirabasi nasoboto marmanuki, nasoboto magoni, elelian main daun. Manuk tata sehat, lian na asarapotan na burumina. Taruna oto, na buruin non jagal manuk kina. Dak pulai do na urabasi do, dak pulai na to. Alana, gabi persoalan non kan? Manuk sedia na, manuk kami ido oma asama kamu do amang buruan non manuk kina. Tubuh tuman, dungi termelitor di ma paremeon, hurabas manuk na, ilihat to jagal manuk, alenang marlapatani hurabas musi sugut, asa ilihat dangit to, tiap hari no rabason nasa tiap hari landangi, puang mate manuk na hubayan, dilihat to jagal la, ulinay rohana ini na, menggilinge me ma paremeon. Eme baru taruh jodoh tulangmu sakaling bah emeon asa mangalang boras baru halakinin rom seberenon itaruh muse boras baru tulang ino boras baru di dokkono ma inna dak pola balos ni manuk munayon nin dak pola tong alai asa tabuhi tarak mangalang boras baru inna hamu kamang dot tamu kenang ulinai mulo songoniate tagamujuk panggulanik songon hatani Tuhan tanah mandok haholongi musum berdoalah bagi orang yang membenci kamu ketika orang lain berbuat jahat dungi
bainot tamanauli na ding gantuna sida sopola marningot hajahaton na pinatupanay. Dan inilah yang dilakukan Yesus ketika ia dipermuliakan di atas kayu salib. Bukan karena kepantasan kita untuk dihaolongi. Dangalani berjuta kamangda, suatu ngarok kita na mangarajumi hamu akan dijabu. Namar minggu, suatu ngarok kita mangarajumi alani haburjut tado dihaolongi dewata kita. Tidak. Tung holan alani holong ni rohani dewata. Johannes tulis sa plonom. Ibu-ibu. Johannes tulis sa plonom bahasa Batak. Ay songonodo holong ni rohani dewata di Portibion. Pola do anakna asa dua hal ya tong asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hangoluan na saliling-ngililing nga di ibana. Naposobulong bahasa Indonesia, karena begitu besar sehingga ia mengaruniakan supaya melainkan beroleh hidup yang kekal. Bapak-bapak bahasa Inggris. Ina ba? Bagian mo nakamat na bahasa Inggris. Boydo? Boydo na. Mula te mak. Alirak pula not di bereng akarongatan dari tipian. Maloneh lah ko berbahasa Inggrisin dan nonete. Karena begitu besar kasih Allah, orientasinya kasih Allah. Keberangkatannya kasih Allah, bukan kasih kita kepada Allah. Karena itu ketika Yesus disalib, maka itu adalah proses Yesus dipermuliakan karena begitu besar kasihnya. Allah nibalgani holong ni rohani debata di bagasan Kristusi gabe marhite-hite pakokoponai marmulia dong Tuhan Yesus Kristus. Ia dimuliakan. Segala lutut berlutut, segala lidah mengaku Yesus adalah Tuhan. Karena ia penuh kasih. Holong ni rohana sun di bagasan Kristusi. Alani pati nai baru do terus masih haholongan mengasihi itu adalah terus menerus the new commandments. Patik nai baru. Hukum yang baru. Alania kamang dot tamakinang karena hidup manusia ini akan terus menerus dijauhkan oleh batas, sekat, pemisah, jurang. Nama baik kita dang masih haolongan. Nama baik kita masih hosoman. Nama baik kita dang masih haolongan. Alai masih holangan. Holangin nate. Karena holong itu kalau tidak masih holongan, holang. Kalau holong tidak ada, hilang. Kalau holong tidak ada penghalang, halang. Ada penghalang di antara kita, sehingga Yesus mengajarkan patik nai baru sadarion ima, bahwa kasih itu melampaui seluruh batas, sekat, jurang yang memisahkan manusia, sehingga semua diikatkan dan dieratkan dalam satu kesatuan yang disebut dengan agape. Kalau bahasa Batak, aganpe. Manang hatan asing nai agiape. Agiape. Agape adalah kasih dari sorga. Agape ima holong siat debata bukan karena kebaikan kita, tetapi hanya karena kasih Tuhan. Dan bukan karena kita pantas mendapatkan kasih, tetapi agia pe perdosa hita, dihokok do hita. Agan pe parjahat tau, ditobus doau. Agia pe marsala au, dipasitong doau. Karena itu masih haholongan mahita, masih haholongan mahamu. Radi dohamu, maka holongi dohang dongamuna agan pe suguru hana tuhamu. Radi dohamu mabain naringgat tu dongamuna agar agia pe dibain suguni rohamu. Daong amang berarti level ni holokta pilih adope eros dohot storge. Holong molo naringgat dibain dingga kuan tong. Molo so dinggan au satu ngamate iban, setengah mate, ibana marsitu tu mate. Ini terjadi kedua kali lipat bainokku. Mulau setengah mate do iban, imana konstitutu mate. Ini terjadi dua kali lipat balos sonokku. Mulu sehali syukur hana,
Jangan ditanya ini. Itu rumsein non. Pani aladong isop pangkat nautik. Jangan ditanya. Ini dari sana. Terhebat. Molosongoni holong hazol maud dope dang agape dope. Agan pehaci rohat tadi baik dongata holong gorohamu naina. Amang amu akan ijabu. Agan pehaci rohani hobar jabu muna. Haci rohani hamu binaini hobar jabu muna. Denggat dohamu tu nasida. Manang di tonga-tongani keluarga. Wasa jut ribut gaur rumah tangga ni halak Kristen dangadong beholong ninna lania. Ala ditakar dan diukur holong ni zolmai dalam bentuk holong ni portibion dan holong ni debatarope. Kasih dari surga dan hidup betong. Kasih sia jolma rope memenuhi tempat ini dan hidup betong. Holong ni jolma rope di bait takaran tu inatana. Alani molorang burju inatana menurut imana dan dia holongi be. Sita dikonoton namon naruhana. Gabe gaur marumah tangga ni halak Kristen di Bagasan saluhut perdalanan ni nguluna. Holong na pinatadahon ni Tuhan Yesus, holong tanpa batas, tanpa ras, tanpa sara, tanpa melihat siapa, tanpa memandang bagaimana. Dia holongi, dijakon tuhatai jalan eksongoni hita. Dang mamereng agama nala sarupa agamaku karena agamanya sama dengan agamaku aku mengasihi. Kalau dia tidak seagama, aku memusuhi. Dangi, kasihi dia, walaupun dijarakkan oleh batas sekat yang bisa menjauhkan, tetapi kasih itu malah merekatkan dan mendekatkan. Dak pada ohon, tu sudah jolma, itu teh, baru tutuan, baru taruh kita non, radiro hamu, maka holongi dong hamu nanak pe sugur hamu na dibaik. Radiro hamu mangalehon nadinggan nakpe di bait tu hamu na soringgan. Radiro hamu manupaki nasida so ditupaki hamu. Radiro hamu mangaliat di nasida so ileok di hamu. Jala odo hataridan ni halak Kristen ditiki halak naporseai di Bagasan perdalanan ni ngoluna patuduhon haporseaon marhite holong. Jadi tada di jolmana sedang mengikuti kebaktian waing persi corona di the new normal ima pakai masker. Anak kini mar masker tong. Alai mar jami tarak pola mar masker tong dah. Anope au mar masker muse mabem melua. Mabem masker. Iyo tada di jolmana sedang the new normal pakai masker. Besok molo somar masker hamu kena denda. Kena denda, au ma perjolo ma denda hamu. Itu, soalnya, udenda hamu susugut dah, molo somar marker hamu, uparai sojo, piga ruasnya KBP luran na somar masker, aturan pemerintah. Tadani dongat tanah asing, terteda dongat tahun, nasosi hutto Yesus. Adong tukup di simajujungna, adong paheanna, hataridanna, molo ala Kristen, ado tadana si hutto Yesus. Didok kata ni debatasa dari on si ulah holong ni rohado. Dak polai kon lohot di son salib besar-besar. Pakaiannya juga ornamen hak Kristenon. Gambar perjamuan kudus. Yesus tersalib. Tatonya bahkan semua ornamen ngoluna jabuna. Nak pedenggat doi. Tetapi yang terutama tanda odo tanda sisiakku hamu. Molo masih holong kamu. Molo arung dihita holong niroha. Karena kasih itu adalah pengorbanan. Kasih itu sacrifician. Ketika Yesus berkorban, walaupun tidak pantas ia jadi korban. Dongata berkorban hari Jumat. Berkorban memberi pengorbanan. Apa yang bisa dikorbankan oleh kita kepada orang lain? Karena itu kasih itu adalah pengorbanan. Sugari suku kamu aro amang holong. Holong, love is sacrifice. Kalau tidak, kita lip service atau hanya NATO, not action talking only.
Hola kata, manang hanya di bibir saja, manis di bibir. Dan ini Portibion berusaha untuk mabaik kita songoni aing. Burang gosol manang maperbuyo kolok holat di hatana, holong holat di ketikanna. Ngamate inokku. Berita duka cita, rest in peace. Dungi teroma hita, turut berduka cita ya sedalam-dalamnya dari lubuk hati yang paling dalam sampai menangis saya nih begini sih gono. Alai saya mah hola nih. Dah harap pabayanana. Itu media itu menjadi para perantau. Orang tuaku saya ingat sekarang di kampung di Pangkanghari di Tinggangudan lau moko pamina ayak kya makirim ingat dong dak kya makirim nang kepala pasinapurani orang tua nak kya HP yang gua hatana di medion di Tinggangudan di Dadangari humoko pami tua hamai dohonon kalau tidak ada perbuatan. Love is sacrificial, pengorbanan. Dakolan sirokata ketika orang-orang berPA penelaan Alkitab di samping sebuah sungai. Kasih itu murah hati, kasih itu 1 Korintus 10 itu kasih itu adalah segala macam begini begono sana sini ini itu dan segala macam. Hapi adong mana tenggelam di samping sungai sudah merasa kasihan. Aduh kasihan sekali nah. Nakadong mangalit tali, mangalempar tali, manang mabayan dalan asabu ditolong. Semua orang hanya, aduh kasihan, aduh. Nah, lalu saya moga mati Jadi kasih itu hanya di kisaran diskusi dan pembahasan. HP mulut Yesus madok kasih itu action. Kasih itu perbuatan, pabahenan. Jala hupajolo pabahenan Tuhamunin Tuhan Yesus. Maka aku memberikan tubuhku dan darahku sendiri sebagai tebusan bagi banyak orang. Makokopamu gabi mati au. Tidak hanya mati, marlea. Tidak hanya marlea. Dihina. Sampai ke taraf hatuban, hamba. Dulos tuteu. Hamba Allah, hamba Tuhan di bagasak kalian naik. Tetapi disitulah Tuhan dipermuliakan karena itu tanda orang yang percaya ketika ia berkorban bagi banyak orang, berkorban bagi sesamanya. Amu kainai korban berkorban kamu tok tu amat tada. Sionna muruk dunia nama tanami alai holong goro aku baina berkorban. Nak pemuruk amat tayat tong. Aina mo harus dijawonin na. Amu akan dari Jawa kaina tay unang muruk amat tamuruk kamu tong. Apar boha itu na itar. Ibu-ibu amu kaina ini muru amat tak macam-macam po au pe anak di bapak kurau indah musim to. Itarik musim. Apa mau ibu-ibu lima lembu do kan? Ibu dah labok mahamu kaparopuani toman porman labok mardongan hamenahon ni toddi ima dah hape amat tay muruk ina tay muruk atong bajari ma molo amat tay muruk labok kamu ngabe amang nga palasok ku paridiomu itu tur petak soao nama tay di sepata bainok ku panganammu menunggalam lele atong lang naik tong amu na kan muruk dope ho tong jadi lam naik tong ahana nadana hamu akamang dot tawakenang sudah naporsiasi itu Yesus masih holongan mahita ketika dunia semakin menjauhkan dan menghilangkan kasih orang yang percaya pengikut Yesus semakin menghadirkan kasih di tengah dunia supaya kasih dari Yesus itu tanpa batas, tanpa sekat, tanpa jurang, melampaui seluruh sekat manusia, agama, suku, ras, adat istiadat, dilampaui, dilewati oleh kasih Yesus. Tusudehi tatarjou gabe sibuan holong ni roha. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan, balgani holong ni roham maka holongi hami. Di bagasan pakokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alei Tuhan.
Azari mahami masih holongan. Naso mamaloson najat aloni najat. Urupi mahami mabahin na ringgat sudi halak. Sai pasu-pasu jala pergugui mahami patu pahon na dinggan. Holong pabahenan pakkokopon perbuih ni holong ni rohai. Pasu-pasu maruasmu namar minggu sadarion. Ali Tuhan jagai mahami. Sayu nangarong sahala pehamion na terhona COVID-19 urasi hami jama bagas joromon gerejaon. Ingani hami asado hami Tuhan siap pakorhon ni virus parsahiton sehat-sehat tami hipas-hipas sami memuji guarmu. Pasu-pasu narotu gerejaon. Pasu-pasu na sidak kana di jabu nabi. Martangi yang memuji guarmu sadarion. Sudi mahami golom di bagasan holong ni roham Napolini. Ali Tuhan tupahi marwas ni huriam gajang umur nasida di ulang tahun na ulang tahun sadarion dosa mingguon sukacita kuhamu di nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida Ali Tuhan. Pasu-pasu Ali Tuhan opung marvelous nyonya manulang boru manik di lehok koboh umurna 70 tahun na di hari minggui gajang mau umurna ihut nang hai pason pasu-pasu pinoparna diakka ngulu dot ulan nasidabi. Pasu-pasu punggoklas nyonya tambunan boru si hombing sadarion tikion dirawat di ruang ICU rumah sakit Dustira Cimahi. Hoali Tuhan manopot ibana sehat inanami hipas malum siap persaitonna. Pasu-pasu makaruas ni huriam NN na mangido asini roham simpatisan permingguan marite streaming di bagas nasida Antonius Huta Barat Darlin Nenggolan songoni nang Wenni Rosalina si manulang di dia pinasida le Tuhan pasu-pasu munasida dot nasohagwarak kami tupahi mangulu nasida di bagasan las ni roha dot dengan ni basam. Pasu-pasu Eva Astriana Buruaritonang maka tidak kun haporsian sadarion asalam hot jala tugu ibana manghihut toko lamma toras jala magudang haporsionna laho maka tidak kun ho tupahi nang natoras na dison amang aritonang do inang borusi hobbing sanggiat nang dinasida pe di bagasan panupahyo mengulu nasida. Ali Tuhan saat diho manang keluarga Andri Duma borusi bolon songoninang inanami nyonya pendeta simbolon borsiat turi. Ali Tuhan saya tabayak kadinggan ni basam nang asini roham dinasida mau lihat madiho Tuhan ho do hupusi hami alani asini roham do holong ni roham dihami alani ipasu-pasu mahami rap do takkeyanak kon nami urasi makka namar saiti pamalum jala pargugu yak kanagali parrohai mahami disalu nariko dingolu nami Tuhan jala ho mangaramoti hami di bagasan asini roham maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dihamu amanami dot inanami jumolo do hita makatidak kon haporsiaw ni anak kon ni huriatta alani mared de mahita sian bukwede nomor 140 sia ayat sada Laos Roma Tujolo Eva Astriani laho makatidakon haporsiaon. Maret de mahita bukwede nomor 140 sia. Sa dosaku dot sianu
Diamu amanami dot inanami na makatidakkon haporsyado sada yanakkon ni huriatta di bagasan sadarion alani i nang jakkonot tanasida gawe ruas ni huriatta di bagasan sadarion pinangido tunatoras ni naneng makatidakkon haporsyado jongjong mamu ni nganamu hamuna toras ni dana hodi da hamudo anak kon hawolongan ni rohamuna jongjong dison tamaju molo madok mauliate hamu sadarion tu de batala ni sudiasi ni rohana na sailaon ai di pangolu ibana rasirasan wang jala sanga di boto hatani de batada let tuang nguluan alai tamado ingoto muna sadarion nak kapabahena muna tu akanak kon muna ai dang dilehot de bata kada danak tu hamu asadong dongan muna mengula-ulau sabing alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihutton hatani debata iro baid na dilehon ditanya ko kamu do ganupari anak kon muna na sailaw na songnong mago ibana molo dihilala hamu nuaing hurang ni pabahenan muna tu akkay anak kon muna tamau duk hamu tu debata manopoti salamuna yutok kamu matang yang di bagasan rohamuna martang yang mahita ali amanami amanina satar kuar ama di banua gicang do di tanoon saya tangihon matang yang namion jakkon mat yanakkon namion gabi anakkonmu asima roham lehon matot di porbadia tu rohana asa gabi sisianmu ibana rori saleleng ngilelengna molotung nahurak pabahenan nami na salaut tu ibana saya sesamai sayunang matargasip ibana jalau nang luas mago ibana binahin ni pangalaho nami asima roham satu tanganmu maibana maritihiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahamu diho nahina holongan ni debata na jongjong doho nuang dijolo ni debata nama mereng torus tu bagasan roham do dijolo ni huria dison ngadi boto ho lomo dohot sogo ni rohani debata dang terbahek kobe marsidalian sogot diari paruhumani molo ingot roham diak ka arini ngolum nasalpui tama ho maddok mauliate tu debata alani sudia sini rohana jala molo diingot to kapabahenan muna soture imani yang do langkus ni roham tu natorasmu rodi saluhu dosam tama ho marsak sadarion marningoti boan ma tu Tuhan Yesus asa disesa alani mudarna nauseho moko pardosa na manopoti dosana alai pauba maroham uhut mapukka parangine baru olak ni sadarion asa dalanan muna dalan nagugoti na marhapatean Tuhan nguluan na saliling-ileng na atau ngalusi mahata na husuk kuno di jolo ni debata do di jolo ni akadongan na pungudison di parhatu tu hodo hata ni debata na ginuruhon muna sailaon holani do dalan Tuhan nguluan bain alusmu na olodo hosian nasaroham tu mudalod dosa jala olodo hotu jolano manghutok kata ni debata ro di hasusuda ni bohalmu bain alusmu na olodo ho makkanguluhon haporsian nasitong na hinatidak kon ni huria Kristen Batak Protestan songon natar sura di padan naruwido di padan nebaru bain alusmu atong marpada dohon waing do debata na badiyai di jolo ni huriaon tung unang ose sai burju maho marningoti saluhuna asalam hot haporsiamu ihutum mahatani tangyang di bagasan roham martang yang mahita alia manami jala debata nami suruh matot di porbadia itu rohakkon maritihiti Tuhan Yesus hulehon marohakku bahin inganan molak nyoro di saleleng-ileleng na surat to jala sahapi matusi sude naung huoloi sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohakkon ramoti ma au asaunang tuhamagoan au sogot togu jala iring-iring ma au ganupari asa sah tau Tuhan nguluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong di jolo ni huriaon hati dakkon ma hata haporsiaoni dogma Silatus mate tarpaja oleh wibana di hau pinar sila na tuan tu banua toru bumi tanong
doi bana pai mangulak sogo tatanon lau manghukumi halak nang mangaludawan namate au parsia dikto di purbadia jeladong sada kuria nabadia kuria hotapani halak Kristen akan nabadia dohoti hasesani dosa dohoti hatai namang dok mangulumulak dosogot dagingi halak nang mate rodi hangaluan nasora sudah amin. Amin. Hatasi paingot amanat kepada Eva Astriana Rohani Aritonang. Menyaksikan iman Minggu 26 Juli 2020 di HKBP Jalan Lurah Cimahi. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Jehovah dosi permanau, dak tagamon hurangan aku. Pesalmen Mazmur 23 ayat 1. Parangeon mahatani debatana ginuruhonmu aido hanguluanmu. Sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluani. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat jala di pargugui maho mangulahon nasanadenggan. Amin. Selamat Astrid, Tuhan memberkatimu. Hendaklah hatimu teguh untuk mengikut Kristus melalui Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimahi. Silakan duduk. Mari demahita nomor 137 ayat sada. Bolohodo dame sonang rohaki sai horas jala martua nasana inokomi otok tongi utonoku Yesus nakalua o sambing dolo aku alani martua Martagyan mahita. Alia manamina di Banua Gijang asima roham di Eva Boru Aritonang napinasahat tuho. Sai ramoti maibana mariti tod di porbadia. Sai pahot maibana di bagasan padan naung nioluanna. Sai perbadiai maibana di bagasan hatam. Asa tarida haporsion na tujuluanon marhite-hite parangin adenggan. Amin. Maredde mahita hut papungu pelean. sinon kang ngoluku diiring Yesus manang
Debata manami na di banua gitjang horok haroran ni salu sileo-leon na ding gadok na sa ulibasa na mauliutos. Pasat tami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparasya kami pilihan o pati bulok karajon mo dito nga tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi dondi bodi pa mataku osadohot guguki rodi saluhut artaku upasahat itu onaso usato kudo. Alea manami na di banua gitjang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gitjang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Napuna harajao donaku sangapun saleleng ileleng Jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohi.